Pada bulan Mei tahun 1945, tentera Soviet memasuki Berlin. Bendera merah telah dikibarkan di atas Parlimen Jerman. Sebelum itu, tentera telah melalui Poland dan menang dalam pertempuran Silo, salah satu pertempuran penting terakhir di barisan timur. Perang di Eropah telah berakhir. Kesatuan Soviet keluar sebagai lebih kuat dan meluaskan pengaruhnya ke atas beberapa negara di timur benua itu. Dengan kemenangan bermulalah era baharu. Pembinaan semula, penguasaan kuasa dan organisasi sistem terletak di tangan mereka yang telah memimpin perang. Modelnya tegar. Keputusan dibuat dari pusat dan tidak dibincangkan. Dengan berlalunya tahun, ada yang cuba mengekalkan arah itu. Yang lain cuba mengubahnya. Kejatuhan berlaku dengan cepat. Seorang telah ditangkap dan dihukum mati. Seorang lagi berakhir terasing di destinasi yang jauh. Apa yang dilakukan oleh mereka yang mencapai kuasa selepas perang dan bagaimana kesudahan mereka? Stalin, daripada kepimpinan perang kepada penguasaan mutlak. Semasa Perang Dunia Kedua, Josef Stalin secara peribadi memimpin operasi ketenteraan sebagai komander tertinggi Tentera Merah. Sejak tahun 1941, beliau juga mengetuai Jawatan Kuasa Pertahanan Negeri, memusatkan kuasa politik, ketenteraan dan ekonomi. Semua keputusan strategik melalui beliau. Beliau mengetuai kempen-kempen penting seperti pertahanan Moskow dan pertempuran Stalingrad, di mana perintah melarang pengunduran atau penyerahan diri. Peranannya dipersembahkan sebagai penentu kemenangan dan mengukuhkan otoriti mutlaknya dalam sistem Soviet. Setelah konflik berakhir, Kesatuan Soviet muncul sebagai kuasa ketenteraan dan wilayah. Tentera Merah menguasai sebahagian besar Eropah Timur. Stalin menghadiri persidangan Tehran, Yalta dan Potsdam, di mana beliau bersetuju dengan Amerika Syarikat dan United Kingdom mengenai penyusunan semula benua itu. Beliau menampilkan diri sebagai salah seorang arkitek tatanan dunia baharu dan di dalam negara sebagai pemimpin yang telah menyelamatkan tanah air. Selepas tahun 1945, tumpuannya beralih kepada pembinaan semula dalaman dan pengawalan blok sosialis. Infrastruktur Soviet rosak teruk. Bandar-bandar musnah, rangkaian kereta api runtuh dan kekurangan umum menandakan pasca perang. Negara mengatur pemulihan dengan rancangan terpusat yang mengutamakan industri berat, tenaga dan sistem ketenteraan. Barang pengguna dan peningkatan sosial dipinggirkan. Pertanian yang diuruskan di ladang kolektif terus dengan tahap pengeluaran yang rendah dan keadaan yang sukar bagi petani. Di peringkat politik, kawalan kekal mutlak. Stalin mengekalkan kepimpinan parti dan menyusun semula pucuk pimpinannya, menggantikan Politburo dengan presidium yang lebih besar. Walaupun secara formal memperluas pengambilan keputusan, dalam praktiknya beliau terus membuat keputusan sendirian. Tiada pemimpin mempunyai ruang lingkup autonomi yang nyata. Cadangan diluluskan tanpa perbincangan dan perbezaan dalaman diselesaikan dengan pemindahan secara diam-diam atau penangkapan. Pengawasan ideologi juga diperketat. Ilmu sosial dan budaya ditundukkan kepada doktrin rasmi. Penulis, ahli sejarah dan ahli ekonomi harus menyesuaikan diri dengan garis yang ditetapkan. Sebarang penyimpangan dianggap mencurigakan. Visi dunia yang berpusat pada perjuangan melawan musuh dalam dan luar negeri dipromosikan. Penapisan sangat ketat dan kempen propaganda mengagungkan peranan negara dan parti sebagai penjamin kestabilan. Di Eropah Timur, negara-negara di bawah pendudukan Soviet membentuk pemerintahan yang dikendalikan oleh parti-parti komunis tempatan dengan sokongan langsung dari Moskow. Koalisi awal digantikan oleh rejim satu parti. Di negara-negara seperti Poland, Hungary, Czechoslovakia dan Jerman Timur, struktur politik, ekonomi dan budaya yang diilhami oleh model Soviet dipaksakan. Campur tangan langsung dalam urusan dalaman negara-negara ini dibenarkan sebagai jaminan keselamatan dan kesatuan ideologi. Hubungan dalam kalangan pemimpin tegang. Stalin tidak menunjuk pengganti atau mempromosikan kepimpinan kolektif. Pegawai seperti Molotov, Kaganovich, Beria atau Malenkov digunakan untuk tugas-tugas tertentu, tetapi tidak seorang pun mempunyai kuasa yang stabil. Semakin beliau tua, ketidakpercayaannya meningkat.
Pada tahun-tahun terakhirnya, beliau mendorong kempen antisemit, seperti kes doktor yang dituduh berkonspirasi. Deportasi kelompok etnik tertentu juga direncanakan, walaupun tidak pernah dilaksanakan. Kultus individu terhadapnya terus berkembang. Pada tahun 1949, ulang tahun ke-80-nya dirayakan dengan acara besar-besaran. Namanya disebut berterusan dalam ucapan, buku sekolah, filem dan acara awam. Walaupun aktiviti awamnya terbatas setelah tahun 1948, beliau tetap menjadi pusat sistem. Beliau memerintah dari kediamannya, dikelilingi oleh pegawai yang menyerahkan laporan, tetapi tanpa hubungan langsung dengan sebahagian besar aparat. Pada bulan Mac tahun 1533, beliau mengalami stroke. Beberapa jam berlalu sebelum beliau menerima rawatan perubatan dan beliau meninggal pada hari ke-5. Beliau tidak meninggalkan arahan mengenai penggantian atau mendelegasikan tanggungjawab dengan jelas. Kematiannya menimbulkan ketidakpastian segera. Para pemimpin terdekat dengan cepat mengatur pembagian kekuasaan yang baru, khawatir bahwa kurangnya keputusan dapat memicu konflik internal. Struktur yang ditinggalkannya dirancang untuk berfungsi di bawah otoritas pribadinya. Perencanaan ekonomi, kawalan politik dan kebijakan luar negeri didasarkan pada keputusan terpusat dan penindasan terhadap perbedaan pendapat. Tanpa beliau, sistem tidak memiliki mekanisme yang jelas untuk beradaptasi atau memperbarui diri. Tahap yang terbuka setelah kematiannya akan ditandai dengan upaya untuk mendefinisikan kembali arah negara tanpa memutuskan model yang telah beliau konsolidasi. Beria, daripada teras kuasa kepada hukuman mati. Lavrenti Beria memasuki lingkaran dalam Stalin pada tahun 1938 ketika beliau dilantik menjadi ketua NKVD, badan yang bertanggung jawab atas keselamatan negara. Kenaikannya bertepatan dengan puncak teror besar. Dari kedudukan itu, beliau menjadi salah seorang tokoh yang paling ditakuti dalam sistem Soviet. Di bawah kepimpinannya, aparat represif terus mengawasi semua sektor sosial. Reputasinya kerana kebrutalan berasal dari Georgia, di mana beliau memerintahkan penyiksaan dan hukuman mati secara sistematik. Di Moskow, interogasi di bawah tanggungjawabnya terkenal kerana kekejamannya dan pejabatnya menjadi sinonim dengan hukuman segera. Semasa Perang Dunia Kedua, Beria tidak mempunyai peranan ketenteraan langsung tetapi kekuasaannya terus meningkat. Beliau bertanggungjawab atas keselamatan dalam negeri, mengawasi deportasi besar-besaran minoriti yang dituduh bekerjasama dengan musuh dan menjaga disiplin melalui kawalan NKVD. Beliau mengatur hukuman mati pegawai Poland di Katyn pada tahun 1940 dan memimpin pentadbiran kem-kem Gulag yang penduduknya digunakan sebagai buruh semasa perang. Walaupun jarang muncul di khalayak ramai, beliau mengambil bahagian dalam keputusan yang paling penting, selalu tunduk kepada Stalin tetapi dengan pengaruh yang efektif terhadap hidup dan mati jutaan orang. Selepas kemenangan pada tahun 1945, Beria diberi ganjaran dengan lebih banyak tugas. Pangkatnya dalam pemerintahan dikukuhkan dan beliau mula terlibat juga dalam urusan strategik seperti program nuklear Soviet. Beliau mengawasi pembangunan kemudahan ujian dan mengawal sumber daya manusia dan material yang ditujukan untuk bom atom. Pengurusannya dianggap efektif. Pada tahun 1949, ketika ujian nuklear Soviet pertama berjaya dilakukan, beliau menerima pengiktirafan awam. Beliau kelihatan puas walaupun terkawal, menurut saksi pada masa itu. Selama tahun-tahun ini, Beria juga terlibat dalam pembersihan dalaman. Bersama Malenkov, beliau membantu membongkar lingkaran Zhdanov setelah kematiannya. Beberapa pegawai yang dekat dengan Zhdanov ditangkap dan dihukum mati, mencerminkan perebutan kekuasaan yang biasa terjadi di lingkungan Stalin. Beria tetap menjadi tokoh yang ambigu, berguna untuk mengawal aparat, tetapi juga ditakuti oleh rakan-rakannya di Politburo. Dalam hubungannya dengan Stalin, beliau mempertahankan sikap ketundukan di depan umum. Namun, secara pribadi, Beria menunjukkan penghinaan terhadap diktator. Setelah kematian Stalin pada bulan Mac tahun 1533, beliau tidak menyembunyikan rasa tidak hormatnya. Pada hari-hari berikutnya, beliau tampak aktif dan yakin.
Beliau adalah salah seorang pemimpin yang paling menonjol selama pemakaman dan berpartisipasi dalam pembagian kekuasaan pertama. Beliau mengambil alih kendali Kementerian Dalam Negeri, MVD, yang pada saat itu juga telah menyerap bekas Kementerian Keamanan Negara, MJB. Penggabungan ini memberinya kawalan yang belum pernah terjadi sebelumnya atas polisi politik, penjara, dan pengawasan parti. Dari kedudukan itu, beliau mengusulkan reformasi segera. Beliau membebaskan para dokter yang dituduh dalam apa yang disebut konspirasi jas putih dan mengumumkan secara terbuka bahawa bukti-bukti itu palsu. Beliau juga mengusulkan untuk meninjau kembali pengadilan-pengadilan sebelumnya, memungkinkan pembebasan tahanan dari Gulag. Tujuannya adalah untuk mengurangi ketergantungan pada teror sebagai alat pemerintahan. Langkah-langkah ini mendapat dukungan awal di antara beberapa sektor parti, tetapi menimbulkan kekhawatiran di sektor lain. Dalam politik luar negeri, beliau mengusulkan perubahan penting. Beliau berbicara tentang melonggarkan kawalan terhadap negara-negara Eropah Timur, mempromosikan perlakuan yang lebih fleksibel dengan pemerintah-pemerintah komunis. Secara rahasia, beliau bahkan menjalin kembali hubungan dengan Yugoslavia yang pemutusannya dengan Stalin dianggap sebagai pengkhianatan. Selain itu, beliau mengemukakan konsesi kepada republik-republik bukan Rusia di dalam USSR dengan tujuan untuk meredakan ketegangan etnik. Tindakan-tindakan ini dilihat sebagai upaya untuk mendapatkan dukungan politik di luar aparat pusat. Meskipun dengan gerakan-gerakannya, Beria dianggap sebagai ancaman oleh rakan-rakannya. Dominasinya atas aparat keamanan membuatnya ditakuti. Dikabarkan bahawa beliau memiliki informasi yang memberatkan tentang semua anggota presidium yang dikumpulkan selama bertahun-tahun pengawasan. Khrushchev dan Malenkov mulai mengatur komplotan untuk menggulingkannya. Beria, yang merasa yakin, tidak mengambil tindakan pencegahan. Pada bulan Jun tahun 1533, semasa pertemuan presidium, beliau ditangkap secara mengejutkan. Khrushchev telah mengkoordinasikan operasi tersebut dengan Marsikal Zhukov yang bertanggung jawab atas pengerahan ketenteraan. Beria dibawa keluar dari Kremlin dengan mobil dan dipindahkan di bawah tahanan tentera. Penangkapannya diumumkan beberapa hari kemudian. Pada tanggal 2 bulan Julai, dalam pertemuan Komite Pusat, kejahatan-kejahatannya diungkapkan. Penyalahgunaan kekuasaan, penyimpangan ideologi, dan dalam tuduhan yang kurang dapat dipercaya, mata-mata untuk kepentingan United Kingdom. Tuduhan itu disetujui dengan suara bulat. Pengadilan diadakan secara tertutup. Beria dihukum dan dieksekusi pada bulan Disember tahun yang sama. Dengan kejatuhannya, parti menyusun kembali aparat keamanan. Pada tahun 1540, MVD dibagi kembali, membentuk KGB sebagai institusi terpisah yang bertanggung jawab atas intelijen dan kontra-intelijen. Reformasi ini bertujuan untuk mencegah satu orang kembali memusatkan begitu banyak kekuasaan. Kepemimpinan berikutnya mencatat metode-metode yang memungkinkan kenaikan Beria dan berusaha untuk mencegahnya terulang. Sosok Beria merangkum kelebihan sistem Soviet di bawah Stalin. Beliau adalah pelaksana pembersihan, arsitek kawalan represif, dan kemudian pembela perubahan terbatas yang tidak pernah dapat terwujud. Akhir hidupnya adalah konsekuensi langsung dari ketakutan yang telah beliau tanam sendiri. Masa kekuasaannya sangat berpengaruh meskipun singkat pada pasca perang. Setelah eksekusinya, namanya dihapus dari pidato-pidato rasmi dan dihilangkan dari arsip publik. Selama beberapa dekad beliau tidak disebutkan secara rasmi dalam sejarah Soviet. Malenkov, pengganti sementara dan kejatuhan politiknya. Georgi Malenkov adalah salah seorang pemimpin yang paling pesat naik dalam sistem Stalin pada tahun-tahun perang dan pasca perang. Kerjayanya maju melalui fungsi teknikal dan organisasi, mendapatkan kepercayaan Stalin kerana kecekapan dalam tugas-tugas pentadbiran. Semasa Perang Dunia Kedua, beliau terlibat dalam koordinasi industri persenjataan dan dalam mobilisasi sumber daya manusia untuk barisan depan. Walaupun bukan tokoh masyarakat yang menonjol, pengaruhnya berkembang diam-diam di badan-badan perancangan dan di kantor pusat parti. Setelah konflik berakhir, Malenkov dimasukkan dalam lingkaran terdekat Stalin. Peranannya semakin besar terutama setelah kematian Zhdanov
pada tahun 1948. Bersama Beria, beliau mengatur pembersihan terhadap jaringan sekutu Zhdanov di Leningrad dan wilayah lain. Puluhan pegawai dihukum mati, termasuk anggota Politburo yang tinggi. Episod ini memperkuat kedudukannya sebagai salah satu calon pewaris kepemimpinan Soviet. Pada tahun-tahun terakhir Stalin, Malenkov mengetuai laporan-laporan penting dan ditunjuk untuk menyampaikan pidato-pidato penting yang menjadikannya juru bicara rasmi. Pada Kongres Parti ke-19, pada tahun 1552, beliaulah yang membacakan laporan pusat atas nama Komite Pusat, sementara Stalin tetap diam. Ini ditafsirkan sebagai isyarat delegasi simbolik, namun tidak ada jaminan yang jelas mengenai penggantian. Pemusatan kekuasaan di tangan Stalin menghalangi otonomi nyata para pembantunya, yang harus membatasi diri untuk melaksanakan perintah tanpa menyimpang dari garis rasmi. Setelah kematian Stalin pada bulan Mac tahun 1953, Malenkov dilantik menjadi Ketua Dewan Menteri dan Sekretaris Komite Pusat yang secara formal menjadikannya kepala pemerintahan yang baru. Wakil-wakilnya adalah Beria dan Molotov. Anggota presidium lainnya mempertahankan struktur kolegial, tetapi Malenkov awalnya dianggap sebagai pemimpin terkuat. Dalam pemakaman Stalin, pidatonya adalah yang paling tenang dan politis, tanda bahwa beliau berusaha untuk memproyeksikan diri sebagai pemimpin kesinambungan, tetapi dengan nada yang kurang represif. Dalam beberapa bulan pertama, beliau mempromosikan imej perubahan terkawal. Beliau menganjurkan kebijakan pengurangan belanja ketenteraan, peningkatan produksi barang pengguna, dan kebijakan luar negeri yang lebih berhati-hati. Di Soviet tertinggi, beliau menyampaikan anggaran yang mengurangi pajak pertanian dan meningkatkan pembayaran kepada ladang kolektif. Beliau juga berusaha untuk mendorong industri yang lebih berorientasi pada kebutuhan penduduk, berbeza dengan model produksi yang berpusat pada persenjataan yang mendominasi pada tahun-tahun sebelumnya. Namun, gagasan-gagasan ini mendapat perlawanan. Struktur parti dan aparat negara telah dibentuk oleh dekad-dekad prioritas sektor ketenteraan dan industri berat. Selain itu, di dalam presidium, tokoh-tokoh seperti Khrushchev mendorong proyek-proyek mereka sendiri seperti eksploitasi tanah perawan yang akhirnya menarik lebih banyak dukungan di antara kader-kader daerah dan di antara sektor-sektor parti yang lebih konservatif dalam pandangan ekonomi mereka. Kesalahan taktik melemahkan kedudukannya. Pada bulan Mac tahun 1533, beliau mengundurkan diri dari jawatan Sekretaris Komite Pusat untuk berkonsentrasi pada perannya sebagai kepala pemerintahan. Keputusan ini memungkinkan Khrushchev mengambil alih kawalan parti, kekuatan yang segera terbukti lebih berpengaruh daripada Dewan Menteri itu sendiri. Walaupun Malenkov tetap menjadi pemimpin formal, kemampuannya untuk memutuskan kebijakan tanpa dukungan parti secara bertahap berkurang. Hubungan antara Malenkov dan Beria pada awalnya bersifat kolaborasi. Keduanya mendukung pembebasan para dokter yang dituduh dalam konspirasi jas putih dan menunjukkan dukungan untuk mengurangi peranan represif aparat kepolisian. Namun, akumulasi kekuasaan Beria di Kementerian Dalam Negeri menimbulkan ketakutan di antara para pemimpin lainnya. Malenkov mendukung komplotan yang didorong oleh Khrushchev yang berakhir dengan penangkapan Beria pada bulan Jun tahun 1533. Tindakan ini untuk sementara memperkuat kedudukannya dalam pemerintahan. Setelah episode itu, Malenkov sebentar memperkuat pengaruhnya, tetapi kawalan parti sudah berada di tangan Khrushchev yang mulai mengatur dukungan untuk melawannya. Sepanjang tahun 1954, otoritas Malenkov di presidium semakin melemah. Pada bulan Februari tahun 1555, beliau dipaksa mengundurkan diri dari jawatan Ketua Dewan Menteri, digantikan oleh Nikolai Bulganin, sekutu Khrushchev. Walaupun beliau tetap berada di presidium, perannya jelas sekunder. Setelah pemecatannya, beliau mencoba membentuk aliansi dengan Molotov dan Kaganovich untuk menghambat kemajuan Khrushchev. Pada tahun 1957, ketiga pemimpin ini memimpin upaya untuk menggulingkan Khrushchev selama pertemuan presidium. Walaupun mereka mencapai mayoritas awal, Komite Pusat dipanggil dengan segera dan kudeta itu dinetralkan.
Khrushchev mengukuhkan kekuasaannya dan ketiganya dikeluarkan dari presidium. Malenkov diturunkan pangkatnya ke jawatan sekunder. Pada tahun-tahun berikutnya, beliau diangkat menjadi direktur sebuah pusat hidroelektrik di Kazakhstan. Beliau tidak pernah lagi memegang jawatan kepemimpinan tinggi di negara. Masa kekuasaannya singkat tetapi signifikan. Beliau mewakili alternatif moderat dalam struktur Stalin, tetapi kekurangan kekuatan politik untuk memaksakan arah baru. Kecenderungannya pada ekonomi yang berorientasi pada konsumsi, usulannya untuk hubungan yang lebih damai dengan Barat dan penolakannya terhadap kekerasan polisi membezakannya dari banyak rekan sezamannya. Namun, kelemahan organisasinya dan kurangnya karisma menghalanginya membangun basis dukungan yang langgeng di dalam parti. Molotov daripada pakatan dengan Hitler hingga dipinggirkan pada era Khrushchev. Vyacheslav Molotov menjadi salah satu suara rasmi Kesatuan Soviet yang paling menonjol di pentas antarabangsa. Sebagai komisaris hal ehwal luar negeri, beliau mengetuai rundingan penting dengan kuasa-kuasa Barat dan mewakili Kremlin pada saat-saat genting politik global. Beliau adalah tokoh utama dalam penandatanganan Pakatan Tidak Menyerang dengan Jerman Nazi pada tahun 1939 dan selama perang beliau tetap menjadi perunding dan juru bicara dalam persidangan diplomatik dengan sekutu. Trajektorinya yang dimulai sejak tahun-tahun awal rejim menempatkannya sebagai salah satu kolaborator Stalin yang paling setia. Semasa Perang Dunia Kedua, beliau memegang kedudukan penting dalam Komite Pertahanan Negara. Beliau berpartisipasi dalam keputusan-keputusan strategik bersama Stalin, Malenkov, dan para komandan tinggi lainnya. Beliau bertanggung jawab untuk menandatangani perjanjian internasional, mengkoordinasikan misi diplomatik, dan menjaga hubungan dengan sekutu. Beliau melakukan perjalanan ke London dan Washington, mewakili Kremlin dalam persidangan-persidangan penting. Gaya kaku dan bahasa disiplinnya menjadikannya perunding yang sulit tetapi efektif dalam kerangka diplomasi Soviet. Setelah perang berakhir, beliau terus menjabat sebagai komisaris luar negeri. Beliau memimpin kebijakan luar negeri selama pembentukan blok sosialis di Eropa Timur. Beliau berpartisipasi dalam rundingan yang memaksakan rejim komunis di negara-negara seperti Poland, Hungary, Cekoslovakia, dan Jerman Timur. Beliau dengan tegas mempertahankan posisi Soviet di hadapan kuasa-kuasa Barat di Dewan Keamanan PBB dan dalam persidangan internasional mengenai perlucutan senjata, perbatasan dan kerjasama ekonomi. Setelah kematian Stalin pada tahun 1533, Molotov dimasukkan dalam pembagian kekuasaan awal. Beliau dikukuhkan sebagai Menteri Luar Negeri dan Wakil Ketua Dewan Menteri. Namun pengaruhnya mulai berkurang di hadapan para pemimpin yang lebih muda seperti Khrushchev dan para reformis seperti Malenkov. Walaupun beliau tetap berada di puncak pimpinan, perannya lebih konservatif dan sering menentang usulan perubahan yang muncul dalam perdebatan presidium. Seiring dengan semakin kuatnya kawalan Khrushchev terhadap parti, Molotov semakin terisolasi. Gagasan-gagasan reformis Khrushchev bertentangan dengan pembelaan Molotov terhadap warisan Stalin dan model terpusat yang telah beliau bantu bangun. Pada tahun 1956, semasa Kongres Parti ke-20, Khrushchev menyampaikan pidato rahsianya yang mengecam kejahatan Stalinisme. Molotov mencoba mencegahnya dan mengusulkan agar tema utama Kongres adalah Stalin, penerus karya Lenin. Beliau gagal memaksakan posisinya. Khrushchev mendapat dukungan dari mayoritas presidium. Molotov terpaksa mendengarkan kritikan terhadap era yang beliau sendiri mainkan peranan penting di dalamnya. Beliau menentang arah Kongres, tetapi tidak dapat membalikkannya. Sejak saat itu, kedudukannya melemah dengan ketara. Pada tahun 1957, bersama Malenkov dan Kaganovich, beliau memimpin upaya untuk menggulingkan Khrushchev semasa pertemuan presidium. Mereka mencapai majoriti sementara untuk menghapuskan jawatan setiausaha pertama dengan harapan untuk membubarkan kepimpinannya. Tetapi Khrushchev memobilisasi dukungan Komite Pusat, memindahkan anggotanya ke Moskow dalam tindakan yang dikoordinasikan dengan Marsekal Zhukov. Sidang pleno komite mendukung Khrushchev dan menggulingkan ketiga konspirator tersebut. Molotov dikeluarkan dari presidium dan sekretariat parti. Dalam keputusan simbolik, beliau diangkat menjadi duta besar di Mongolia.
beliau beralih dari menjadi salah satu tokoh paling berpengaruh di negara menjadi memegang jawatan diplomatik yang lebih rendah dan jauh dari pusat politik. Perubahan ini tidak hanya mewakili kejatuhan pribadinya, tetapi juga kekalahan golongan tua Stalin dalam keseimbangan kekuasaan Soviet yang baru. Selama tahun-tahun berikutnya, Molotov hidup dalam situasi yang ambigu. Walaupun tidak ditangkap atau dibersihkan secara fisik, beliau dikeluarkan dari politik efektif. Namanya dihilangkan dari media dan peranan sejarahnya dikecilkan dalam dokumen-dokumen rasmi. Beliau tidak berpartisipasi dalam penulisan memoar atau dalam acara-acara parti. Secara pribadi, beliau mempertahankan pembelaannya terhadap model yang telah beliau bantu bangun. Beliau tidak menyatakan penyesalan atau meninjau kembali tindakannya selama periode Stalin. Salah satu kejadian yang paling pribadi bagi Molotov adalah penangkapan istrinya, Polina Zemchuzina, selama pembersihan terakhir Stalin. Walaupun beliau direhabilitasi pada tahun 1560, episode itu menandai hubungannya dengan kepemimpinan lainnya. Pembebasan jutaan tahanan dari Gulag pada tahun-tahun setelah Kongres ke-20 berbeza dengan peran aktifnya dalam pembersihan sebelumnya yang turut membuatnya terpinggir dari proyek-proyek politik baru rejim. Pengucilannya yang definitif terjadi pada tahun 1961 ketika beliau dikeluarkan dari Parti Komunis. Kongres tahun itu menganggap kesetiaannya kepada Stalinisme membuatnya tidak sesuai dengan garis parti saat ini. Walaupun beliau telah berhenti memegang jawatan sejak tahun 1557, pengusiran formal menutup semua kemungkinan rehabilitasi semasa hidupnya. Selama tahun-tahun berikutnya, beliau hidup jauh dari media, di Moskow, di bawah pengawasan informal. Beliau menolak wawancara, tidak menerbitkan memoar, dan hanya terbatas pada pertukaran pribadi dengan mantan kolaborator. Beliau meninggal pada tahun 1986 pada usia 96 tahun tanpa pernah direhabilitasi secara rasmi. Trajektorinya adalah salah satu yang terpanjang dalam sejarah kekuasaan Soviet. Beliau hadir sejak tahun-tahun awal rejim, berpartisipasi dalam keputusan-keputusan paling menentukan Perang Dunia Kedua dan periode konsolidasi blok sosialis. Kejatuhannya mencerminkan pergeseran generasi pemimpin yang kesetiaannya kepada Stalinisme tidak lagi mempunyai tempat dalam konteks politik baru kesatuan Soviet. Khrushchev, reformasi, kontradiksi, dan pemecatan. Nikita Khrushchev adalah salah seorang pemimpin Soviet yang paling menonjol setelah kematian Stalin. Kerjaya politiknya telah dimulai beberapa dekad sebelumnya, dengan partisipasi dalam gerakan buruh selama Perang Dunia Pertama dan militansi Bolshevik sejak tahun 1918. Beliau naik dalam struktur parti setelah belajar di Akademi Industri Moskow dan pada tahun 30-an beliau mengukuhkan diri sebagai tokoh kunci di Ukraine dan Moskow. Semasa teror besar, beliau mendukung pembersihan walaupun juga menunjukkan efisiensi pentadbiran. Dalam Perang Dunia Kedua, beliau adalah komisaris politik di Barisan Selatan, berpartisipasi dalam pertahanan Stalingrad dan kempen-kempen lainnya. Sekembalinya ke Moskow, Stalin mengangkatnya sebagai sekretaris Komite Pusat pada tahun 1949, berusaha mengimbangi posisi Malenkov dan kader-kader parti lainnya. Penunjukan ini mendekatkannya ke inti kekuasaan pada tahun-tahun terakhir Stalin. Setelah kematiannya, Khrushchev diangkat menjadi sekretaris pertama Parti Komunis, walaupun pada awalnya dalam struktur kolegial bersama Malenkov, Beria, dan Molotov. Secara bertahap beliau mengukuhkan posisinya, bermanuver untuk melemahkan para pesaingnya. Beliau berpartisipasi aktif dalam penangkapan Beria pada bulan Jun tahun 1533, tindakan yang menandai penegasannya dalam aparat politik. Sejak awal, Khrushchev bertaruh pada pembaharuan sistem tanpa meninggalkan asas-asas parti tunggal. Proyek besarnya yang pertama adalah kempen penanaman tanah perawan di Kazakhstan dan Siberia yang memobilisasi jutaan orang. Hasil awalnya adalah peningkatan produksi bijirin, walaupun tidak akan berkelanjutan dalam jangka panjang. Secara paralel, beliau mempromosikan reorganisasi pentadbiran yang memecah Kementerian Pusat dan memindahkan fungsi ke Dewan Ekonomi Daerah, berusaha untuk menghidupkan pengurusan ekonomi.
Salah satu tindakannya yang paling signifikan adalah pidato rahsia tahun 1556 pada Kongres Parti ke-20. Di sana beliau mengecam kejahatan Stalin, mengkritik kultus individu dan mengakui adanya penyalahgunaan yang meluas. Isyarat ini merupakan titik balik dalam politik Soviet. Di tingkat dalam negeri, ia menyebabkan kejutan. Di tingkat internasional, ia melemahkan kohesi blok sosialis. Di Poland dan Hungary terjadi protes dan penindasan berikutnya menunjukkan bahawa batasan perubahan tetap dikendalikan oleh Kremlin. Walaupun mengecam Stalinisme, Khrushchev mempertahankan unsur-unsur sistem sebelumnya. Beliau memperkuat peranan parti sebagai panduan negara dan mempertahankan struktur perencanaan terpusat. Dalam bidang ekonomi, beliau menggabungkan reformasi teknikal dengan kempen sukarela. Dalam bidang pertanian, beliau mendorong perluasan kolkos, pembentukan sovkos, dan pengurangan tanah persendirian. Antara tahun 1550 dan 1660, produksi gandum meningkat dengan ketara. Begitu juga dengan susu dan daging. Namun, model tersebut tetap bergantung pada keputusan politik daripada efisiensi struktural. Dalam politik luar negeri, beliau berusaha untuk mengurangi ketegangan dengan Barat. Beliau bertemu dengan Eisenhower dan kemudian dengan Kennedy, membela koeksistensi damai. Namun, gayanya yang tidak terduga menimbulkan ketidakpastian. Semasa krisis misil di Cuba pada tahun 1962, beliau memutuskan untuk menarik persenjataan Soviet tanpa berkonsultasi dengan Presidium, yang ditafsirkan sebagai kemunduran. Walaupun beliau menghindari konflik nuklear, penanganannya yang sepihak terhadap episode tersebut mengikis otoritasnya di antara para pemimpin parti. Di dalam negeri, beliau mencoba mereformasi aparat parti. Pada tahun 1961, beliau memberlakukan batasan waktu untuk jawatan, tindakan yang meresahkan banyak kader menengah. Beliau juga membagi komite daerah menjadi cabang terpisah untuk pertanian dan industri yang menimbulkan duplikasi pentadbiran. Keputusan-keputusan ini meningkatkan ketidakpuasan di kalangan pegawai daerah dan di presidium, di mana reorganisasinya dipandang sebagai sewenang-wenang dan tidak efisien. Di bidang ideologi, beliau mempromosikan wacana optimis tentang komunisme. Beliau menyatakan bahawa USSR akan melampaui kapitalisme dalam kualiti hidup. Pembangunan perumahan besar-besaran, perluasan konsumsi, dan peningkatan makanan tampaknya mengesahkannya. Namun, ketidakseimbangan struktural tidak hilang. Industri berat tetap menjadi prioritas, dan reformasi tidak berhasil mengubah pola investasi rejim. Pada tahun 1963, panen yang buruk memaksa impor bijirin yang menunjukkan batas-batas model pertaniannya. Khrushchev juga memberi kesan pada kehidupan budaya. Penerbitan karya-karya kritis seperti Sehari dalam kehidupan Ivan Denisovich, karya Solzhenitsyn diizinkan. Ada periode singkat keterbukaan dalam sastra, film dan musik. Namun, ketika penulis tertentu melampaui batas yang ditentukan oleh parti, pembatasan kembali diberlakukan. Penapisan diaktifkan kembali, walaupun tidak sekeras pada zaman Stalin. Gaya pribadinya menyebabkan perpecahan. Beliau menggabungkan semangat populis dengan keputusan yang tiba-tiba. Beliau campur tangan langsung dalam masalah teknikal, mengabaikan para ahli. Di PBB, beliau mengganggu pidato dengan memukul meja dengan sepatu, yang memperkuat imejnya sebagai pemimpin yang tidak terduga. Pada saat yang sama, beliau mengumpulkan jawatan dan mencari pengakuan pribadi, walaupun telah mengkritik kultus individu. Sosoknya muncul setiap hari di media, dan lingkungan keluarganya menerima manfaat politik, seperti penunjukan menantunya sebagai kepala Izvestia. Pada bulan Oktober tahun 1644, beliau digulingkan oleh Presidium Komite Pusat sendiri. Para penentangnya, yang dipimpin oleh Brezhnev, Suslov dan Kosygin, berpendapat bahawa pengurusannya tidak menentu. Penggulingan itu diatur secara diam-diam. Sekembalinya dari liburan, beliau dibawa ke pertemuan di mana beliau diminta mengundurkan diri. Beliau menerima tanpa perlawanan, memahami bahawa siklusnya telah berakhir. Beliau diizinkan untuk bersara dan tinggal di Moskow hingga kematiannya pada tahun 1971, jauh dari semua kegiatan politik.
Brezhnev, kestabilan, kemandekan dan kemerosotan. Leonid Brezhnev naik dalam politik Soviet sebagai bagian dari generasi pasca Perang Saudara. Dilahirkan pada tahun 1906 di keluarga pekerja Rusia di Ukraina, beliau bergabung dengan Parti Komunis pada tahun 30, menonjol kerana disiplin dan kemampuan beradaptasinya. Kenaikannya semakin kukuh semasa Perang Dunia Kedua, di mana beliau bertugas sebagai komisaris politik di Barisan Selatan dan Ukraina. Setelah konflik, hubungannya dengan Khrushchev menguntungkannya dan beliau dipromosikan ke jawatan-jawatan penting di Moldova dan kemudian di aparat pusat parti. Pada tahun 1964, beliau berpartisipasi dalam penggulingan Nikita Khrushchev. Beliau diangkat menjadi sekretaris pertama Parti Komunis, jawatan yang kemudian disebut Sekretaris Jenderal. Beliau berbagi kekuasaan dengan para pemimpin lain seperti Kosygin dan Podgorny dalam struktur kolektif, tetapi seiring waktu beliau menjadi tokoh sentral. Tujuan awalnya adalah untuk memulihkan ketertiban pentadbiran setelah gejolak tahun-tahun sebelumnya. Beliau membalikkan beberapa reformasi Khrushchev, memulihkan kementerian pusat dan meninggalkan pembagian sektoral di komite-komite parti. Di bidang ekonomi, beliau mendukung kesinambungan. Walaupun beliau mengizinkan Kosygin mendorong beberapa reformasi yang berorientasi pada desentralisasi, beliau menghalangi setiap upaya untuk mengubah asas-asas perencanaan terpusat. Pertumbuhan awal pertanian dan industri antara tahun 1965 dan 1970 memperkuat otoritasnya. Namun dinamisme awal secara bertahap mengalami kemandekan. Pada dekad 1970, produktivitas menurun, inovasi teknologi terbatas dan birokrasi menjadi lebih kaku. Investasi besar-besaran tidak mencapai hasil yang proporsional. Namun demikian, kebijakan kesejahteraan relatif tetap dipertahankan, gaji real ditingkatkan, pembangunan perumahan dipromosikan, dan layanan sosial diperluas. Pada tahun 1980, akses ke peralatan rumah tangga dan barang-barang dasar telah meningkat dibandingkan dengan tahun 50-an. Namun, ketidakseimbangan struktural tetap ada. Pertanian terus bergantung pada subsidi besar-besaran dan USSR menjadi pengimpor bijirin biasa. Sistem ekonomi sangat bergantung pada pendapatan ekspor hidrokarbon yang kenaikan harganya pada tahun 70-an menghindari krisis fiskal yang lebih besar. Dalam politik luar negeri, Brezhnev berusaha mempertahankan prestij internasional Soviet. Beliau mempromosikan detente dengan Amerika Syarikat, menandatangani perjanjian pembatasan senjata dengan Nixon dan Carter. Beliau melakukan perjalanan ke Washington dan menerima para pemimpin Barat di Moskow. Pada saat yang sama, beliau secara aktif mendukung gerakan revolusioner di Asia, Afrika dan Amerika Latin, dan meningkatkan kerjasama ketenteraan dengan sekutu seperti Kuba dan Vietnam. Pada tahun 1979, invasi Afghanistan menandai perubahan dalam kebijakan ini, memicu krisis berkepanjangan yang memperburuk hubungan dengan Barat dan mempertegas ketegangan dalam negeri. Pengurusan budaya Brezhnev menggabungkan penindasan selektif dengan toleransi terbatas. Walaupun beberapa ruang untuk kritik dalam bentuk yang sederhana diizinkan, karya-karya yang mempertanyakan sistem atau masa lalu Stalin disensor. Penindasan terhadap para pembangkang seperti Andrei Sakharov atau Alexander Solzhenitsyn adalah hal yang berterusan. Sistem samizdat menjadi jalur rahasia untuk peredaran gagasan dan sastra tidak rasmi. Pengawasan politik dan penyensoran diri mendominasi kehidupan intelektual Soviet pada tahap ini. Struktur kekuasaan di bawah Brezhnev menjadi gerontokrasi. Usia rata-rata Politburo meningkat secara bertahap dan pembaharuan generasi terhalang. Aparat parti dipenuhi dengan pegawai yang dipromosikan oleh Brezhnev sejak tahun-tahunnya di Dnipropetrovsk, menciptakan jaringan yang setia tetapi kurang inovatif. Keputusan-keputusan penting diambil melalui konsensus, menghindari konflik terbuka, tetapi juga menghalangi reformasi substansial. Kestabilan ini ditafsirkan sebagai kemandekan oleh banyak sektor dalam negara. Di bidang pribadi, Brezhnev memupuk imej pemimpin yang ramah, walaupun beliau juga mengumpulkan hak istimewa pribadi. Beliau mengizinkan nepotisme di lingkungan keluarganya dan mentolerir tingkat korupsi yang tinggi di kalangan kekuasaan.
Kesehatannya memburuk dengan teruk pada tahun 80. Beliau menderita pelbagai penyakit, mengambil ubat secara berterusan dan memerlukan perawatan perubatan tetap. Walaupun demikian, beliau tetap memegang jawatan, didukung oleh lingkungan yang takut akan kesan politik dari pengunduran dirinya. Kelembaman sistem menghalangi persiapan transisi yang teratur. Antara tahun 1980 dan 1982, partisipasinya dalam urusan awam menurun dengan ketara. Penampilannya sporadis dan komunikasinya terbatas. Keputusan-keputusan praktikal diambil oleh tokoh-tokoh seperti Ustinov, Andropov, Gromyko, dan Chernenko dalam kepemimpinan kolegial tidak rasmi. Ketiadaan kepemimpinan yang efektif meningkatkan kekacauan. Pada saat yang sama, laporan mengenai skandal korupsi dalam keluarganya mulai beredar, dipromosikan oleh saingan politik seperti Andropov dari KGB. Brezhnev meninggal pada tanggal 10 bulan November tahun 1982. Pemakamannya formal, tanpa menunjukkan kesedihan emosional di depan umum oleh para elit. Walaupun beliau diberi penghormatan rasmi, kepergiannya dilihat sebagai pembebasan oleh banyak pemimpin parti. Beliau dikebumikan di Lapangan Merah dengan seragam marsekal dan semua penghargaannya. Masa pemerintahannya yang dimulai dengan janji kestabilan dan perbaikan berakhir dengan sistem yang lumpuh dan tanpa kemampuan respons efektif terhadap masalah ekonomi, sosial, dan politik yang menumpuk. Yuri Andropov, antara pengawasan dan reformasi yang gagal. Yuri Andropov mengambil alih kepemimpinan Kesatuan Soviet pada bulan November tahun 1982 setelah kematian Leonid Brezhnev. Trajektori politiknya luas. Beliau dilahirkan pada tahun 1914 dalam keluarga kelas menengah. Sejak muda beliau bergabung dengan Komsomol dan setelah kerjaya yang meningkat dalam aparat parti, beliau diangkat menjadi duta besar di Hungary pada tahun 1540. Di sana beliau menyaksikan secara langsung pemberontakan Budapest pada tahun 1566, episode yang meninggalkan kesan yang mendalam pada visinya tentang tatanan komunis dan keperluan kawalan politik. Setelah kembali ke Moskow, beliau dimasukkan ke Komite Pusat Parti dan, satu dekad kemudian, pada tahun 1967, beliau dipilih oleh Brezhnev sebagai ketua KGB. Dari kedudukan itu, selama 15 tahun beliau menjalankan kawalan ketat terhadap pembangkangan, pengintipan asing dan kestabilan dalam negeri. Beliau menjadi salah satu pemimpin sistem yang paling berpengetahuan dengan akses ke laporan rahasia dan jaringan pengawasan. Pengurusannya memperkuat peranan KGB sebagai instrumen kunci kekuasaan Soviet. Selama tahun-tahun terakhir Brezhnev, Andropov bersiap untuk menggantikannya. Beliau memanfaatkan kemerosotan fisikal sekretaris jenderal dan menggunakan pengaruhnya dalam aparat keamanan untuk mengungkap kasus korupsi yang terkait dengan lingkungannya. Pada bulan November tahun 1982, beliau diangkat menjadi Sekretaris Jenderal Parti Komunis dalam proses yang relatif teratur. Berbeza dengan pendahulunya, beliau bermaksud bertindak dengan lebih tegas untuk menghidupkan kembali sistem. Andropov menganggap disiplin sebagai asas pemulihan ekonomi. Salah satu keputusan pertamanya adalah melancarkan kempen kawalan terhadap korupsi. Beliau memecat pegawai dari kementerian-kementerian penting, mempromosikan pengadilan terhadap pegawai negara dan mengatur kembali aparat parti. Beliau memerintahkan penggerebekan di pusat-pusat kerja, mengenakan denda kerana tidak tepat waktu dan menuntut kehadiran kerja yang berterusan. Langkah-langkah ini diterima dengan skeptisisme oleh penduduk yang selama bertahun-tahun telah hidup berdampingan dengan ketidakcekapan dan ketidakformalan sistem. Secara pribadi, Andropov bersahaja. Beliau menghindari kemewahan, jarang menghadiri acara sosial dan menunjukkan imej yang tenang. Beliau metodis, menuntut dari para kolaboratornya dan pendiam. Walaupun beliau mempromosikan isyarat simbolik tertentu seperti kunjungan ke sebuah kilang di Moskow, kegiatan awamnya terbatas. Beliau tidak mempromosikan kultus individu dan menghindari tampil di media secara berkala. Gayanya berbeza dengan gaya Brezhnev yang telah mendukung imej awam yang kekal. Di bidang ideologi, beliau tidak menyimpang dari Marxisme-Leninisme tradisional. Beliau mempertahankan slogan sosialisme yang berkembang
dan menolak setiap revisi substansial terhadap sistem. Namun, beliau mengakui perlunya menyesuaikan pengurusan negara. Beliau mengizinkan sedikit ruang untuk perdebatan di dalam parti dan menugaskan Mikhail Gorbachev dan Nikolai Rizhkov untuk menyusun laporan mengenai pemulihan ekonomi. Walaupun dokumen tersebut mengusulkan perbaikan, Andropov tidak mengizinkan dimasukkannya gagasan yang lebih berani dari kalangan akademik independen seperti kelompok Novosibirsk yang memperingatkan tentang ketidakcakapan struktural sistem Soviet. Salah satu inisiatifnya yang paling menonjol adalah promosi kader-kader baru. Beliau mendorong kenaikan tokoh-tokoh muda seperti Gorbachev, Ligachev, dan Rizhkov. Beliau mengatur kembali aparat pusat parti untuk mengurangi pengaruh para pegawai senior yang telah dipromosikan selama era Brezhnev. Beliau berusaha menciptakan lingkungan yang kondusif untuk perubahan tanpa menimbulkan konfrontasi internal. Strateginya bersifat reformis di bidang fungsional, tetapi tanpa mengubah struktur politik esensial. Dalam politik luar negeri, beliau mengambil kembali inisiatif. Pada tahun 1983, beliau mengusulkan kepada Amerika Syarikat penandatanganan perjanjian formal untuk menghindari serangan terhadap negara-negara anggota aliansi ketenteraan masing-masing. Beliau juga berusaha untuk menghidupkan kembali Detente yang terhenti sejak intervensi Soviet di Afghanistan pada tahun 1979. Namun, image-nya di Barat tetap terkait dengan masa lalunya di KGB. Ronald Reagan mengidentifikasinya dengan kerajaan kejahatan dan menolak usulan Soviet. Ketegangan semakin meningkat setelah jatuhnya penerbangan KAL 007, sebuah pesawat komersial Korea Selatan yang memasuki ruang udara Soviet. Episod tersebut memicu krisis rahsia di mana Andropov memerintahkan siaga nuklear maksimum, yakin bahawa Amerika Syarikat mungkin sedang mempersiapkan serangan. Selama periode ini, kesehatannya memburuk dengan cepat. Beliau menderita penyakit ginjal kronik yang memaksanya untuk tinggal dalam pemulihan jangka panjang. Sejak musim semi tahun 1983, beliau berhenti menghadiri pertemuan Politburo secara teratur. Komunikasinya dilakukan melalui catatan yang dikirim dari kediamannya. Dalam praktiknya, kekuasaan mulai bergeser ke anggota presidium lainnya, terutama Konstantin Chernenko dan Mikhail Gorbachev yang bergantian memimpin pertemuan. Walaupun beliau lebih memilih Gorbachev sebagai pengganti, beliau tidak berhasil mengukuhkan pilihan tersebut. Dalam salah satu tulisan terakhirnya yang ditujukan kepada Komite Pusat, beliau menyatakan preferensi tersebut. Tetapi dokumen tersebut diubah oleh para pengikut Chernenko sebelum presentasi rasminya. Andropov meninggal pada tanggal 9 bulan Februari tahun 1984. Beliau hanya berkuasa selama 15 bulan. Masa jabatannya singkat, tetapi menimbulkan harapan pembaharuan yang tidak sepenuhnya terwujud. Setelah kematiannya, banyak reformis menganggapnya sebagai tokoh transisi. Bagi sebagian orang, beliau mewakili kesempatan untuk reformasi yang tertunda tetapi tegas. Bagi yang lain, beliau tidak bertindak cukup jauh. Selama masa jabatannya yang singkat, beliau berhasil memecat 1/5 dari sekretaris pertama provinsi, memperbaiki beberapa indikator industri, dan mengizinkan peredaran terbatas gagasan reformis di dalam parti. Namun, pendekatan hati-hatinya, kekurangan waktu, dan keadaan kesehatannya membatasi ruang lingkup rencananya. Konstantin Chernenko, mandat lemah di penghujung sebuah era. Konstantin Chernenko terpilih menjadi Sekretaris Jenderal Parti Komunis pada bulan Februari tahun 1984 setelah kematian Yuri Andropov. Penunjukannya adalah keputusan kompromi di dalam kepemimpinan Soviet. Walaupun beliau sakit parah, beliau dilihat sebagai seseorang yang tidak akan mengubah arah atau mengganggu keseimbangan antara berbagai faksi kekuasaan. Beliau tidak mewakili proyek baru, melainkan kelanjutan garis konservatif yang telah terbentuk selama era Brezhnev. Chernenko bukanlah tokoh yang menonjol atau karismatik. Beliau telah membangun kerjayanya di aparat parti, terutama dalam fungsi pentadbiran. Hubungannya dengan Brezhnev yang terjalin sejak tahun 50-an memungkinkannya maju hingga mencapai jawatan tinggi pada tahun 70-an. Beliau adalah Sekretaris Komite Pusat
sejak tahun 1976 dan masuk ke Politburo pada tahun 1978. Beliau selalu bekerja dari belakang layar tanpa aspirasi pribadi yang terlihat. Ketika beliau mengambil alih kepemimpinan, beliau sudah dalam kondisi fisikal yang sangat lemah. Selama masa jabatannya yang singkat, beliau tidak mendorong perubahan penting. Beliau tidak mengusulkan reformasi atau membalikkan keputusan sebelumnya. Pemerintah berfungsi dengan sedikit inisiatif. Satu-satunya gerakan signifikan adalah menerima kelanjutan proyek pengalihan sungai di Siberia yang diwarisi dari rancangan sebelumnya. Itu adalah inisiatif yang mahal dan dampak lingkungannya diragukan, tipikal pendekatan teknikal masa lalu. Tidak ada kebijakan ekonomi baru atau usulan untuk memodernkan sistem yang diperdebatkan. Keadaan kesehatannya menjauhkannya dari sebagian besar pertemuan. Ketika beliau muncul di depan umum, beliau membaca pidato singkat atau membiarkan orang lain melakukannya untuknya. Keputusan-keputusan penting diambil secara kolektif atau ditunda. Masalah-masalah negara terus menumpuk. Hasil pertanian yang rendah, industri yang tidak efisien, kurangnya inovasi dan ketidakpuasan sosial. Tidak ada satupun dari itu yang ditangani secara aktif oleh kepemimpinan baru. Dalam konteks itu, para pemimpin lain mulai mendapatkan ruang. Mikhail Gorbachev yang telah dipromosikan oleh Andropov mulai mengkoordinasikan pertemuan sekretariat dan Politburo ketika Chernenko tidak dapat hadir. Dengan image yang lebih muda dan dengan usulan untuk meninjau pengurusan ekonomi, beliau menjadi tokoh yang terlihat di dalam aparat. Tanpa melanggar aturan, beliau mulai membangun dukungan tanpa berhadapan langsung dengan sekretaris jenderal. Di dalam kelompok pemimpin, tidak ada konsensus mengenai penggantian. Beberapa, seperti Viktor Grishin dan Grigori Romanov, mencoba memposisikan diri sebagai pewaris, bahkan dengan tindakan awam yang dirancang untuk mendapatkan perhatian. Namun, tidak satu pun dari mereka berhasil mengumpulkan dukungan yang cukup. Image Chernenko berfungsi untuk menjaga keseimbangan, walaupun semua orang tahu bahwa kepemimpinannya bersifat sementara dan tidak dapat diperpanjang lebih lama lagi. Komite Pusat juga tidak menunjukkan antusiasme atas pemilihannya. Ketika beliau disahkan dalam jawatannya, reaksinya dingin. Tidak ada tepuk tangan meriah atau pidato dukungan yang panjang. Mayoritas memahami bahwa itu adalah solusi sementara untuk menghindari perselisihan dalaman. Faktanya, negara itu terus tanpa arah yang jelas pada saat ketegangan ekonomi dan sosial memerlukan keputusan mendesak. Sementara itu, draft usulan ekonomi yang telah ditugaskan Andropov terus beredar di kalangan penasihat. Beberapa pemimpin yang lebih muda seperti Ryzhkov dan Ligachov menggunakannya sebagai dasar untuk membahas penyesuaian yang mungkin dalam sistem pengurusan. Belum ada pembicaraan mengenai reformasi mendalam, tetapi agenda dalaman dengan gagasan yang berbeza dari yang tradisional mulai dibangun. Kesehatan Chernenko memburuk dengan cepat. Beliau menghabiskan waktu yang lama dalam perawatan dan tidak dapat mempertahankan aktiviti yang teratur. Pada awal tahun 1985, penampilannya hampir nihil. Keputusan diambil atas namanya, tetapi di bawah kepemimpinan praktikal orang lain. Fungsi pemerintah bergantung pada perjanjian informal antara anggota Politburo yang paling aktif, terutama Gorbachev, yang memimpin beberapa sesi ketika beliau tidak hadir. Beliau meninggal pada tanggal 10 bulan Mac tahun 1985. Kematiannya tidak menimbulkan kejutan. Pemakamannya sederhana tanpa menunjukkan emosi yang besar. Beliau telah menjabat selama lebih dari setahun tanpa meninggalkan keputusan yang relevan atau usulan baru. Beliau adalah pemimpin terakhir yang terkait langsung dengan generasi Brezhnev. Masa kekuasaannya menandai berakhirnya sebuah era yang telah berlangsung selama 2 dekad, yang dicirikan oleh ketidakbergerakan dan preferensi untuk kawalan daripada transformasi. Penggantian diselesaikan dengan segera. Keesokan harinya, Gorbachev terpilih menjadi Sekretaris Jenderal Parti. Mikhail Gorbachev, Reformasi, Krisis dan Akhir Kesatuan Soviet. Beliau mengambil alih kepemimpinan Kesatuan Soviet pada tanggal 11 bulan Mac tahun 1985 setelah kematian Konstantin Chernenko.
beliau adalah pemimpin termuda yang mencapai jawatan itu sejak Stalin. Beliau dilahirkan pada tahun 1931 dalam keluarga petani di selatan Rusia. Beliau menghabiskan masa mudanya di kolkhoz dan bekerja di ladang sebelum belajar undang-undang di Universiti Negeri Moskow. Sekembalinya ke Stavropol, beliau mulai bekerja di aparat Komsomol, memulai kerjaya politiknya. Pada tahun 70-an, beliau dipromosikan ke jawatan tinggi di parti dan pada tahun 1980 beliau masuk ke Politburo. Sejak awal Gorbachev menyatakan niatnya untuk memperbaharui sistem Soviet. Selama bulan-bulan pertama, beliau mempromosikan rotasi kader, menggantikan para pemimpin veteran dengan tokoh-tokoh yang lebih muda. Di bidang ekonomi, beliau mendorong kempen melawan korupsi dan berusaha meningkatkan produktivitas. Namun beliau segera menyadari bahwa langkah-langkah ini tidak mencukupi. Krisisnya bersifat struktural dan memerlukan transformasi yang lebih mendalam. Pada tahun 1986, beliau melancarkan dua konsep kunci, perestroika dan glasnost. Yang pertama bermaksud penyusunan semula dan merujuk pada reformasi sistem ekonomi dan pentadbiran. Yang kedua diterjemahkan sebagai keterbukaan, menyiratkan pemberian ruang lingkup kebebasan berekspresi dan kritik yang lebih besar. Sejak saat itu, penapisan dikurangi dan perdebatan awam muncul di media massa, universiti, dan institusi budaya. Gorbachev tidak berusaha menghancurkan sistem Soviet. Tujuannya adalah untuk menyesuaikannya dengan kondisi baru. Beliau ingin mempertahankan Parti Komunis, tetapi dengan praktik-praktik baru. Beliau mendukung undang-undang yang memungkinkan pembentukan koperasi swasta dan otonomi tertentu di perusahaan-perusahaan negara. Beliau juga mempromosikan pemilihan internal di Soviet dengan lebih dari satu calon per jawatan, sesuatu yang tidak terjadi sejak tahun-tahun awal rejim. Reformasi tidak diterima dengan baik oleh semua orang. Banyak anggota aparat takut kehilangan hak istimewa mereka. Pada tahun 1987, beberapa sekutu Gorbachev di dalam Politburo mulai menjauhkan diri. Walaupun demikian, beliau terus maju. Beliau mengizinkan kembalinya pembangkang Andrei Sakharov dan mendukung penerbitan buku-buku kritis tentang masa lalu Soviet. Pada tahun 1988, pengaruhnya di Komite Pusat mengukuh dan beliau terpilih menjadi ketua Soviet tertinggi. Dalam politik luar negeri, Gorbachev bertemu dengan para presiden Reagan dan Bush. Beliau secara sepihak mengurangi ukuran tentera Soviet dan menarik pasukan dari Afghanistan. Beliau menyatakan bahwa negara-negara Pakta Warsawa dapat memilih pemerintah mereka sendiri tanpa campur tangan dari Moskow. Keputusan ini menandai awal keruntuhan rejim-rejim komunis di Eropah Timur. Pada tahun 1989, tembok Berlin runtuh dan tidak lama kemudian pemerintah-pemerintah komunis digantikan di hampir semua negara blok tersebut. Walaupun Gorbachev tidak secara langsung mempromosikan perubahan-perubahan ini, beliau tidak menghalangnya. Kebijakannya memfasilitasi jalan keluar tanpa kekerasan dari komunisme di Eropah. Sikap ini disambut baik di Barat. Beliau menerima banyak penghargaan dan pengakuan, dan untuk sementara waktu beliau adalah salah satu tokoh paling populer di dunia. Namun di USSR image-nya berbeza. Banyak yang melihatnya sebagai bertanggung jawab atas kekacauan dan kemerosotan ekonomi. Antara tahun 1989 dan 1990, Republik-Republik Soviet mulai menuntut lebih banyak otonomi. Di negara-negara Baltik dan Kaukasus muncul gerakan nasionalis. Lituania mengisytiharkan kemerdekaan. Di republik-republik lain seperti Ukraina dan Georgia, tuntutan pemisahan semakin meningkat. Gorbachev berusaha mempertahankan kesatuan negara melalui perjanjian Uni baru. Tetapi, dukungan untuk pusat semakin melemah. Pada saat yang sama, muncul tokoh Boris Yeltsin, yang meninggalkan Parti Komunis dan memimpin oposisi dari Republik Rusia. Beliau terpilih menjadi ketua Soviet tertinggi Rusia dan menjadi saingan utama Gorbachev. Sementara Gorbachev berusaha mempertahankan USSR, Yeltsin maju menuju pembentukan Rusia yang merdeka. Persaingan antara keduanya mempertegas pembagian kekuasaan pada tahun-tahun terakhir Kesatuan Soviet.
Pada bulan Ogos tahun 1991, sekelompok pemimpin konservatif mencoba melakukan kudeta. Gorbachev diasingkan di kediaman liburannya. Kudeta gagal berkat perlawanan yang dipimpin oleh Yeltsin di Moskow. Setelah percobaan kudeta, kekuasaan Gorbachev semakin melemah. Parti Komunis ditangguhkan dan republik-republik mulai mengisytiharkan kemerdekaan mereka secara definitif. Pada tanggal 25 bulan Desember tahun 1991, Mikhail Gorbachev mengundurkan diri sebagai Presiden USSR. Keesokan harinya, Kesatuan Soviet secara rasmi berhenti wujud. Beliau telah memerintah selama 6 tahun. Selama waktu itu, beliau mencoba mengubah sistem dari dalam, tetapi akhirnya menjadi pemimpin yang memimpin disintegrasinya. Sosoknya dikenang sebagai seorang reformis yang membuka ruang kebebasan, tetapi yang gagal mengendalikan konsekuensi dari keputusannya. Selama lebih dari 40 tahun, para pemimpin Soviet yang mengambil alih kekuasaan setelah berakhirnya Perang Dunia Kedua menentukan nasib negara. Beberapa mencoba mempertahankan model yang mereka bantu konsolidasikan. Yang lain berusaha mengubahnya dari dalam. Ada yang memusatkan kawalan mutlak dan jatuh secara tiba-tiba. Yang lain mempromosikan perubahan, tetapi menghadapi sistem yang menolak setiap transformasi. Berlalunya waktu tidak membawa garis yang berterusan. Beberapa tetap berkuasa selama bertahun-tahun. Yang lain disingkirkan dalam beberapa bulan. Perencanaan terpusat, pengawasan konstan dan kepatuhan kepada parti tetap menjadi poros, walaupun setiap kepemimpinan meninggalkan jejaknya. Dengan menghilangnya Kesatuan Soviet pada tahun 1991, berakhir pula era mereka yang telah memimpin negara sejak kemenangan atas Jerman. Tidak seorang pun berhasil memastikan kesinambungan yang stabil. Trajektori mereka menunjukkan bagaimana kekuasaan diorganisir, bagaimana ia dipertahankan, dan bagaimana akhirnya menghilang.